Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Bann mezir dan manifest elektoral, zot baze, selon ekonomis Ganesan Chinnapen, lor bienet lapopilasion. Enn fami kapav tous ziska 100 000 roupi an term zot reveni mansiel. Nou pou abord dan nou zournal diferan proze infrastriktir ki finn realize lor nou larout, inklian proze metro, bann izaze ek otomobilis pe enimer bann avantaz. Batiman ki abrit biro komiser elektoral dan Rodrig finn pran dife azordi gramatin. Selon bann lotorite, bann dokiman ki konsern eleksion zeneral pa finn afekte par sa dife la. Ek nouvel deor, bann gro lapli toransiel ek inondasion dan Lespagne finn fer omwin 62 mor, plizier dimoun porte mankan. Politik ekonomik pou gouvernman, li baze lor bienet lapopilasion, se seki Ganesan Chinnapen, ekonomis, pe konstate. Dan enn interview a la MBC, li finn donn so analiz lor diferan mezir sosial ki finn propoze dan manifest elektoral Lalians Lepep. Ganesan Chinnapen finn indike ki lapopilasion pou bizin fer enn swa baze lor evolision saler pandan sa dernie deseni la. Li finn osi soulign linportans d'enn politik de kontinite pou stabilite ekonomik Moris. Program ki finn propoze par Lalians Lepep, selon Ganesan Chinnapen, pou kapav permet a enn fami benefisie d'enn reveni mansiel mwayin ziska 100 000 roupi, avek de paran ki travay ek bann granparan ki abit sou mem twa familial, ainsi ki bann zanfan 0 a 18 an ki pou gagn enn alokasion mansiel 5 000 roupi. Selon ekonomis Ganesan Chinnapen, sa bann mezir la zot ankourazan pou bann koup ek sa pou permet osi palie a sitiasion vieisman lapopilasion. Anou fer lepwin. Bann mezir ki finn propoze dan manifest elektoral Lalians Lepep pou donn enn nouvo dimansion a loriantasion sosial a bann fami morisienn. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn anonse ki dan so prosin manda, reveni minimum garanti pou pas de 20 000 roupi a 25 000 roupi. Pou de paran, li pou enn reveni total 50 000 roupi garanti dan lafami. Lider Lalians Lepep finn osi anonse ki so prosin gouvernman pou propoz enn pansion vieyes 20 000 roupi, de granparan ki abit dan lakaz pou permet a fami la gagn enn totalite 40 000 roupi. Ek avek enn zanfan ki ena ant 0 a 18 an, se enn alokasion mansiel 5 000 roupi ki pe azoute a sa som la. Ek avek sa, fami la pou gagn enn reveni mansiel anviron 100 000 roupi sou prosin manda Lalians Lepep. Bizin get lapolitik de kontinite, kot ti ete enn deseni de sela, e kot nou arive azordi pou nou amenn minimum reveni garanti a 25 000. Dan pase pa tro lintin, ti ena bann travayer ki ti pe gagn 3 000 a 4 000 roupi par mwa. Kan nou get enpe lapolitik ekonomik de se gouvernman, li ankre lor bienet de lapopilasion. Le gouvernman inn anonse li pou amenn le reveni minimum garanti a 25 000 roupi, e sa, li pou amenn enn boufe d'air fre avek enn lafami, de personn ki travay avek enn minimum reveni garanti de 25 000 roupi sakenn, e avek de personn aze de 20 000 roupi sakenn par mwa, e avek de anfan anba laz 0 a 18 an, ki zot pou gagn 5 000 roupi, li tourn o mwayin de 100 000 roupi par mwa. E mo panse se samem ki pou amenn prosperite ekonomik dan prosin 5 an. Moris pe fer fas depi kat dernie lane a vieisman popilasion, bann mezir la pe prezant zot kouma bann solision pou regle sa problem la. Nou ena bann insitatif ladan, sirtou pou lezanfan. Depi dernie 4 an, apartir de 2020, nou popilasion li dan enn tandans desandan. Pou bizin ankouraz bann zenn, bann nouvo koup gagn bann bebe, e osi Leta, li la, se gouvernman, li pe met tou bann sipor finansie pou ki nou ena enn to de natalite grandisan. Lekonomis Chinnapen finn osi koz lor linportans met an plas bann mezir gouvernman pou ankadre mindev lokal pou zot kapav plennman kontribie a devlopman ekonomik. Moris finn konn enn transformasion o nivo bann infrastriktir routier lane apre lane. Finn ena diferan proze ki finn realize kouma flyover Woodton, pon Sir Anerood Jugnauth, Link Road ki relie La Vigie a Flic en Flac ek Metro Express. Lobzektif de bann lotorite, dekonzestionn bann larout ek osi promouvwar enn krwasans dirab atraver lil. Anou fer enn tour dorizon lor sa bann proze la. Metro Express, ki inn inogire an oktob 2019, se enn proze ki relie Curepipe ek Port Louis, pas par Rose Hill ek bann lezot lavil. Li fer 26 kilomet, sa infrastriktir la, li ofer enn alternativ a bann Morisien. Proze la, ki finanse a oter 18,8 miliar roupi avek lapwi gouvernman indien, inn met an servis par etap ek inn ranfors progresivman rezo la depi 2019. Li inn egalman zener anviron 7000 anplwa diran lafaz konstriksion ek favoriz devlopman irbin otour bann stasion gras a bann lagar intermodal ki konekte a rezo bis. Bann dimoun ki anprint metro regilierman koz de sa bann avantaz la. Si ti pran bis, ti pou pli tarde, tandi ki metro, enn ti moman, li fini rantre. Pa pou aret sak bis stop, enn sel traze. Li enn fasilite, wi. Me ena, an zeneral, pou boukou dimoun, zot dir ki li ena enn fasilite pou zot ale. Puisque je prends pas tous les jours, là, c'est pour sortir avec les enfants, pour moi, c'est OK. On part plus vite, on va arriver plus vite que par le bus. Enn lot infrastriktir ki fasilit grandman lasirkilasion bann otomobilis, pon Sir Anerood Jugnauth ki relie Soreze a Sebel, ki inn inogire le 10 mars 2024. Li inn konstrir pou amelior bann deplasman ant lwes ek lesant di pei. Li fer 330 met ek li premie pon de sa lanvergir la an Afrik sibsaharienn. Sa pon la, li onor leritaz Sir Anerood Jugnauth, ansien Premie Minis ek batiser lekonomi morisienn. Konstriksion sa linfrastriktir la inn nesesit 4 an avek bann materio ki vinn depi set pei ek mobilizasion kotidienn 450 ouvriye. Flyover Woodton, ki inn inogire le 15 septam 2024, reprezant enn lavanse krisial pou bann otomobilis. Proze la, o kou 388 milion roupi, integre enn ronpwin modernize pou amelior fli sirkilasion. Anviron 7000 veikil anprint kotidiennman sa nouvo larout la ek redwir ainsi bann anbouteyaz lor sa lax stratezik la. Enn lot infrastriktir routier, Link Road, ki relie La Vigie a Flic en Flac, ki inn konstrir an de etap. Premie faz de 6,2 kilomet ant La Vigie ek La Brasserie inn nesesit 750 milion roupi. Deziem faz, li prolonz larout lor 9,5 kilomet ziska Beau Songes. Proze la, li inkli egalman enn esanzer a Verdun o kou de 451 milion de roupi. Sa bann infrastriktir la, zot inkli bann pis siklab pou ankouraz enn mobilite pli dous e dirab. Enn fwa finalize, Link Road pou fasilit transpor ant lesid, lesant ek lwes ek pou ranfors bann aktivite ekonomik ek touristik. Enn lot infrastriktir routier, lesanzer de Jumbo Phoenix ki inn vinn operasionel le 26 out 2021. Sa proze la, li ofer enn soulazman a bann izaze de sa porsion tre frekante de lotorout. Sa esanzer la, li permet redwir bann anbouteyaz o nivo Phoenix, enn zone ki traverse kotidiennman par boukou izaze larout. Lakse fasilite ant lotorout M1 ek lazone komersial Jumbo ofer enn meyer koneksion pou bann ki deplase ant lenor ek lesid de lil. Bann otomobilis benefisie d'enn traze pli fluid ek redwir zot letan de parkour. Tou sa bann proze la inkarn volonte gouvernman pou moderniz infrastriktir pei ek amelior kalite de vi bann sitwayin. Kan pe konbinn bann larout, bann esanzer ek bann transpor an komin, Moris pou batir enn rezo integre ek efikas. Avek enn meyer mobilite, sa bann inisiativ la ankouraz osi devlopman ekonomik otour bann zone ki deservi ek stimil lakrwasans ek dirabilite lor lansam di teritwar. Direksion Rodrig, enn dife finn pran azordi gramatin ver 6h45 dan enn batiman administratif ki abrit biro Komision Elektoral. Ponpie finn kapav tengn dife la. Selon bann lotorite, bann dokiman ki konsern eleksion zeneral pa finn afekte dan Rodrig apre ki sa dife la finn pran. Anou fer lepwin. Se ver 6h45 ki sa linsandi la inn eklate. Alerte, bann saper ponpie inn mande sur les lieux. Dapre l'acting station fire officer, John Larcher, tou sou kontrol. Inn pas korek la, nou kapav dir ki li under control. Nou ankor pe bizin fer enn bann travay, vantilasion, ankor ena saler dan batiman. Dapre Divisional Commander, enn lekip Forensic Science Laboratory pou fer deplasman pou konn bann sirkonstans exak de sa sinistre la. Lapolis inn sekiriz sertenn larout, linn souligne ki sa pa pou afekte deroulman prosenn eleksion. Ena okenn indikasion ki li pou afekte le deroulman des eleksion, parski biro la pou bouze pou al ayer. Bann election material ki'nn brile, me pou kapav reprint depi Moris, reavoy sa isi. Adwin sef komiser ainsi ki sef komiser ti sur les lieux depi boner gramatin. Jason Rousti inn teni pou salie lekip ki ti a pie dev pou metriz sa dife la. Donk, mo teni a salie lekip ki finn travay depi bien boner se matin avek bann dispozision inpresionan e zot finn a la oter du profesionalism pou sirkonskrir sa dife la. Sef komiser François Grandcourt dir ki li atriste ki enn tel patrimwann pe sibir bann dega. Bann desizion pou pran pou transfer bann dokiman ki existe ek bann manm personel komision elektoral dan enn lot anplasman. Nou pe pran konesans de bann dega, ena boukou dega. E biensir, bann biro ki abrite par sa batiman la, biensir, nou pe pran bann desizion ki bizin pou kapav bouz zot ayer. Enn lanket an kour pou konn bann koz exak sa insandi la. Biro Komiser Elektoral finn fer enn pwin de pres azordi pou donn bann presizion apre ki sa dife la finn pran. Biro Komision Elektoral dan Rodrig pou dezorme transfere dan Sant Zenes Anse aux Anglais. Bann biltin de vot pou Rodrig aktielman stoke dan biro Komision Elektoral dan Port Louis. Se le 8 novam ki sa bann biltin de vot la pou transfere ver Rodrig. Selon bann premie konstatasion, pena okenn blese, ni okenn dokiman ki lie o prosesis elektoral finn et andomaze. Dan sa insandi la, nou'nn perdi boukou meb e dokiman ki ti ena o biro di komiser elektoral. Me enn zafer mo ti anvi atir latansion, se ki nou pena okenn biltin ki garde dan le biro a Port Mathurin. En ce qui concerne les bulletins pour Rodrigues, nou ti fini resevwar tou le biltin lindi du Government Printer. Fini verifie tou le biltin e nou finn sel tou bann biltin e li garde sou sele isi a la Commission électorale dan nou boardroom. Donk, kom inisialman previ, donk tou le biltin pou Rodrigues pou et achemine par avion le vandredi 8 novam, donk la semenn prosenn. E se le returning officer ki pou akonpagn le biltin ziska Rodrigues sou forte escort policière. Le biltin pou Rodrigues pou et stoke dan bann guard rooms, dan bann stasion de polis, notaman nou ena stasion de polis de Plaine Corail, de Grande Montagne e de Port Mathurin. Biro Komision Elektoral a Rodrigues pou et tanporerman relokalize dan Sant Zenes Anse aux Anglais. A lavey fet Divali, bann fami pe pofinn bann dernie preparasion. Deza, sertin preparasion finn deza koumanse depi lontan, kouma netwayaz lakaz, me ena osi bann instalasion, dekorasion ek lalimier. Azordi, ena pe ankor aste bann dekorasion kot bann komersan. Eleman santral pou fet Divali, se osi bann gato. Reportaz. Fet Divali sinboliz viktwar di bien lor lemal, avek Die Ram ki finn retourne depi Ayodhya apre 14 an dexil. Se enn evennman inportan pou bann Indou atraver lemond. Fet lalimier, li osi sinonim de partaz. Bann preparasion pou sa selebrasion spesial la finn koumanse depi kelke semenn avek netwayaz lamezon. Kot lafami Bunjun, zot pe fer bann dernie preparatif pou zot akey dees Lakshmi. Netwayaz inn koumanse depi wikenn. Toulezour pe prepare, netwaye, gran netwayaz. Netwayaz Divali enn tipe pli spesial pou nou akeyir Ma Lakshmi pou tou le benediksion. Seswar, nou pou koumans kwi gato, lerla demin nou pou al partaze tousala. Nou pou fer gato patat, barfi, ladou, gulab jamun, rasgulla, avek ankor. Bann dekorasion ek bann lalimier lor bann lakaz, se enn eleman santral de fet Divali. Zordi gramatin, boukou dimoun finn al kot bann komersan pou swazir ant bann lalanp later tradisionel ek bann nouvo tandans. La mo'nn vini pou pran de trwa ti lalanp, bann zoli ti lalanp kolore, plis bann ti bwat pou met gato Divali. E parski mo plis atire par sa bann zoli kouler lalanp la, bann nouvo, mo trouv bien zoli, bann ti dekorasion, tousa. Nou prezerv sa kiltir tradisionel la. Bann lalanp ar later, e li deza li ekolozik mem pou lanvironnman. Nou pa al plis bann lalanp kote plastik la, pa tro. Vinn aste lalimier pou dekore avek nou fler, tousala pou met kot Bondie. Preparasion pou Diwali inn koumanse depi lasemenn dernier sa. Donk, nou koumans par netwayaz antie lamezon. La aster, nou fer netwayaz fini, nou al ver iliminasion. Iliminasion la ki fer pou ladees Lakshmi sa. Fet lalimier li osi sinonim di partaz. Bann dimoun pou prepar enn variete de gato ki zot pou distribie a zot bann pros ek zot bann kamarad, san oubliye gato patat. Azordi nou vinn pran nou bann gato, ena enn parti gato ki nou pas komann, epi kom ritiel, gato patat, sa se le koutim de nou bann granparan. Be sa nou bizin prepar lamezon, apre nou fer Lakshmi Ma. Lerla nou distribie tou nou bann gato, vwazin, fami, nou al rann vizit. Tanto nou prepare, lerla demin nou met sanbrani, lerla nou partaz gato patat, gato pima, gato tonpon, adoulson. Fet Divali li non selman enn selebrasion an fami ek avek bann pros, me li osi enn lokazion pou nou pran konsians di partaz ek lape. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Pou ou kapav vote dan eleksion zeneral 10 novam, ou pou bizin prezant dan ou biro de vot ou kart idantite nasional oubien ou paspor. Komision elektoral pou aksepte zis enn ant sa de pies idantite la. Bann biro vot pa pou aksepte fotokopi kart idantite ou fotokopi paspor, zimaz scan, foto nimerik lor portab oubien mobile ID. Memo lapolis ki dir ki ou'nn perdi ou pies idantite, sa osi pa pou aksepte. National Identity Card Centres dan Moris ek Rodrig inn pran dispozision spesial pou permet bann sitwayin ki pena kart idantite gagn enn pli vit posib. Pou ou kapav gagn ou kart idantite avan eleksion, ou bizin fer ou aplikasion opli tar le 6 novam. Le 8 novam, bann NIC Centres pou ouver prinsipalman pou livre kart. Biro MNIC dan Rose-Hill, Flacq, Port-Louis pou ouver de 9er a 6er tanto pandan lasemenn, de 9er a 4er tanto dan samdi e de 9er a midi dan konze piblik ek dimans. Dan Rodrig, ou bizin fer ou demann dan biro leta sivil Port Mathurin. Nouvel deor, finn ena bann gro lapli toransiel dan Lespagn, sirtou dan rezion Valence, kot sa finn provok bann inondasion. Anou fer enn pwin lor nouvel letan aprezan pou Moris. Enn antisiklonn ki trouv dan lesid de Mascareignes pe okazionn enn divan modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou plito mi kouver aswar ek demin matin avek inpe lapli lor bann oter. Letan pou korek dan bann lezot plas. Mare ot demin, li pou a minwi 5 ek a midi 4. Mare bas demin, li pou a 6 er dimatin. Soley pou leve demin a 5 er 28. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv, zournal televize 7h30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaine MBC.